Haggadah chu bula phetdoh ta. Kiddush pa chu phetdoh leu chun. Kaddish. Kaddish chu Ele Moadei a chu pat ding in tin. Ele Moadei a ban le Savrei Maranan na. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei pirei hagefen iti diu. So, hoiche. Tichu, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol am, veromemanu mikol lashon, vekiddesh lanu bemitzvotav, ותתן לנו השם אלוהינו באהבה, na, מועדים לשמך, חגים וזמנים לששון את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, זמן חירותנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו, na, nan sim diu, nan sim diu, nan sim diu. ברוך אתה השם אשר עזבה זמנים, amen. Na. Chu teng le chun, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. Mei pa chu sei ding in tin, chu teng le, ברוך אתה השם אלוהינו מלך המבדיל בין אור לכל ובין אור לחושך ובין אישה לעמים ובין יום השביעי לשישי המעשה, ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לקודש. Chu teng le chun, Shehecheyanu na sei pai pai diu. Shehecheyanu na sei pai pai diu, theitun kingai puma, veilama kingai puma don ding. Veilama kingai puma don ding. Mi jouse in 58 gram adon tete ngai. Achin, na vet khel ve ta. Chule, chai, Shehecheyanu vehigimanu vehiganu lazman hazeh a chu theitun don ta chu. Ei pao a sei hila. Ei pao a sei lou ham. Shehecheyanu taona sei teng, matzah le maror jong. Ka he poi no ga da chu. Bol khel u ve ta. Hicha chu vele chun Shehecheyanu sei jou jou kijih lha tang tu chun na pen a chun. Shehecheyanu sei jou jou le chun ישתו כל המסובים בהשיבה שמאל, כל יין בכוס. Khon khat na pa na don le ta chu. Kingai ona don ding. Veilama kingai ona don ding. Bracha na sei ta chu la bul lama. Ele Moadei jou jou bracha na sei ta chu la. Ngai ta, ngai ta, na confuse lou na ding uvin. Ele Moadei a chu, chu jou jou le Savrei Maranan na ti va bracha na sei ta chu na. Chu teng le chun Baruch atah Hashem Eloheinu asher bachar banu mikol nan ti ta chu. Baruch atah, thaomei bracha na sei ding uva chu, theitui na veilama na choi de. Na koi lha lou de. Theitui bracha na sei hi ta jeh a chu na koi lha lou ding, table a na koi lha mong mong lou ding. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei meorei haesh, hamavdil ben kodesh lekodesh pa na sei ding. Chu teng le na jet lama na choi kit na. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam shehecheyanu vehigimanu vehiganu lazman hazeh. Veilama na don de. Veilama na kingai de. Veilama kingai ding dan chu na chair u hiti koi uvin lang. Chair tia na koi ding tin, tia na kingai de. Tia kingai ding, don de. I lu seh seh on ho chu thei lou chu. Lu seh seh on a, veilam ti le lu seh seh. Ti chu la lou hi chu. Ti chu kingai a kisim lou hi chu. Tun, pasal ho chu veilama kingai lou a na don kha ta ahile na thah don di. Numei ho hi bediavad na yatsa. Kingai lou a na don kha uva le yatsa ahi chu. Pasal ho vang tei tei. Phata. Karpas, urkhas nabol ding uvin tin. Urkhas a chu natilat khutsil ding in tin, bli bracha. Bracha beyad khutsil ding. Nakhut nasil diu dan chu, an neh ding kona khutsil tabang bang nasil thotho diu. Lechem neh kona sil bang bang sil thotho ding. Khatvei, nivei, thumvei. Khatvei, nivei, thumvei. Hitabang a nasil thotho ding uvin tin. Ahivanga bracha kisei lou. Nakivet tu ngai, kivet tu ngai kiti le. Nakigat tu ngai chu. Bracha sei kha louna dinga. Ipi jeh a hiche chu bracha sei lou a natilat yadayim kibol ham tile, karpas chu tuia, chi tuia kidi ding ahi jeh a. Anche hihen lang, thei hijing jongle, tui kot tapopo ineh dinga le, en jong khutsil ngai. Pesach sese lou a jong. Karpas in lakin ole. Neocha khat. Karpas. Tua karpas chu, nakhut nasop uva, nakhut nakithih got tau. Hiche hi, nalah ding uvin tin, na khat ham, na ni ham kahepoi. Len lou ei chu. Hitep cha khat ho hi. Nalah ding uvin tin, Borei Pri Adama sei ding. Hiche nasei pet uva chu kavana napeh teitei ngai. Kavana ipi napeh ding ham. Maror naneh ding pa jong kavana napeh ngai chu. Hiche bracha Adama a bracha kasei ding pa hi. Maror kho injo lang teng le maror kaneh na a dinga jong ahup ding a, hup tha ding ahi tia hi. Nasei ding, chi tuia nadi ding. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei pri ha'adama tia bracha nasei ding, naneh ding. Karpas a kingai ngai lou. Chi tui pa jong ngai tau, ngai tau. Chi tui pa jong chu Friday ni nasim tup diu ta chu. Chi tui pa jong halsa. Friday ni le halsa nakikoi tup diu. Chi tui hilou a hijongle kahepoi, theithu tui ham na. Champara tui ham kahepoi. Mukhana nakoi thei ta chu. Table gul tu ding pa bou a chu nakoi di. Ti nei ta chu. Tun, agul tu ding dan pa chu ve ta di leu hen tun. Hitia hi kiara nakoi tau chu na le. Kiara nagul tau uvin tin, kiara chu a chu chilanga khu, chilanga khu, macha nakoi diu, macha thum ho chu. Nang toh kinai a nakoi lou di macha chu. Khazan ding pa pa toh kigamlat diu a, hiche kiara bana chu lechem pheng thum na. Asaina jong um ve ta. Asaina koi am, lim koi am. Maror pheng thum, chulanga um ding, ti nei chu. Tun. Karpas neh jou teng le chun. Korban Chagiga. Naga da uva um hi ve ta. A tui chu lan lang, bracha sei lang, nen ti hi ve ta. Jesun kijih to ta bang. Karpas jou jou a chun. Um lou pi chu, Haggadah um lou pi chu. Karpas neh jou jou a chun jih ta, na pen a chun kijih doh ta. Jih doh in lang cha chu, a tui cha hi, shehakol sei a, a tui neh de, tin kijih le chun. Karpas na neh jou teng le chun, ipi jeh a, a tui kikoi ham, itia le Korban Chagiga hi chu che. Samal pa chu Korban Pesach hi a, a tui pa chu Korban Chagiga hi chu. Hiche Korban Chagiga pa chu shehakol na sei ding, na neh ding. Nakhon, Yachatz masanga. Yachatz. Karpas jou jou a chu naneh ding ti ahi chu. Karpas jou jou a naneh ding. Tun. Ipi o? Huh? Atui chu shehakol chu la. Cha chu veleu chun. Na kerau, chulai na kerau sunga, na kerau sung hilou le na table chung uva symbol na man jouse u chu naneh theng set set lou diu. Neh theng set set lou di. Aval koi teitei di. Akichai tokah a, aval koi teitei di. Atui jong chu ne chai kei kei hita vang. Ne chai kei kei lou, ajeh chu ipi ham tile mizbach asem ti chu. Mizbach asem chu, Tehillim bung 26 chang 6 na chu. Ipi asem tile, themmona beiyin, kakhut teni kasop thengin, Vo Pakai, namaicham vela kavah lei ti chu. Hichea chu vele chun, Mizbach Hashem abbreviation chu ipi ham tile, Mem, spelling, Mem Zayin Bet Chet Chaf Sofit hi ana le. Hiche chu Mem in ipi kou doh am, Matzah toh Maror. Zayin in ipi kou doh am, Zroa, amal, kelmal. Bet in ipi kou doh am, Beicha. Chet in ipi kou doh am, Chazeret toh Charoset. Ban le Chaf Sofit, Chaf in ipi vetsah am, Karpas. Tua chu vetang. Karpas a ipat chu hijongle, Karpas jong chu neh theng set lou di ti ahi chu. Chai chan gei a um nalai di, Karpas jong. A Mizbach spelling a jong chu Chaf chu achaina a um ahi chu. Chaf chaina um banga chu, Karpas jong achai chan gei a um di. Tun, Yachatz, Yichatz. Hicha hi Matzah alailung pa nalah diu. Nan lah thei dia. Pheng thum ho chu. Hiche hi, tun lha iman ding uva in choi thu bou hi a. Hiche pheng thum ding ho hi, hile alum ho khu na. Handmade alum ho khu hi ngai chu. Handmade alum ho khu. Matzah Shmura mama chu. Matzah Shmura Avodat Yad. Hichu Mechonat hi ahi chu. Machine a kitang hi ahi chu. Hiche chu tua hile, sample dinga iman meimei thu bou hintin. Hiche pa alailung pa nalah ding intin. Alailung pa hi nalah ding. Nahe keh diu. Khat alen jo teitei dinga. Kahe poi, len jo di ham, len jo lou di ham kahe poi na. Alen jo thei di, alen jo thei thei dinga nahe boh diu vintin. Khat pa hi langa nung che ding. Kikah nung che ding. Nahon koi kit ding. Hiche pa hi afikoman a nachon doh ding intin. Nachon doh ding intin, chapang ho napu, alen jo pa chu. Alen jo pa afikoman a che ding intin, chapang ho napuhsah thei a napuhsah ding, chapang ho thajopna dinga chu. Towel ham khat apuhsah in lang, polanga soldoh in lang, kot hin kiu in boi. Sei ding dan ho nahil ding intin, kot an kiu ding intin. Koi nahi ham o? Israel te kahi, ti ding. Hoiya pat hung kipat ham? Egypt a pat a kahung kipat e, ati ding. Hoilang najot got ham, nati ding intin. Aman Jerusalem kajot ding ahi, ati ding. Chuteng le chun, ipi ham napuh chu, kapot kakipuh e, ti ding. Tichun chapang ho thanopna dinga. Hiche chu hil leu chun chapang ho na thanopna ding uva chu. Manipur a pat kahi hon ti le vang chu. Tichu hintin ban le. Tun. Abana chu ipi um ham ho. Ha Lachma. Magid kipan ta na. Magid pen a chu kingai ngai lou, veilama kingai on ngai lou. Magid pen a Ha Lachma a chu Kol HaMisubim Matchilim Lomar Ha Lachma. Ad Chorim ve'achar kach yitchilu Haggadah beHasava. Ha Lachma pe hiche paragraph sung chu mipi jouse. Insunga mi jousen seikhom ding. Yesh Nohagim, ti chu. Yesh Nohagim shalosh pa'amim. Thumvei seilou um in ti. Ha Lachma pen a chu. Matzah pen chu. Yesh nohagim likfol et ha lachma aniya shalosh pa'amim, mozigim kos sheni. Tun. Tun ve leu chun. Ha lahma sei pet na chu, kiara chu na dop diu ta nei chu. Na dop kang di. Na dop sang ding in tin, na dop sang ding in tin, ha lahma na sei chai chai le, kiara pa chu na khin gamlhat di. Na khin gamlhat di ham, ahilou le table a pat na ladoh di ham khat pen pen. Ta chu chapang ten lungdong di ta chu. Kinin na ahilou a koi doh ve to. Chipa chu. Na kiara pa chu, a kong pa hi na. Symbolic ho na koina a kong pa chu. Chu ting le chun ma nishtana te nan sa diu ta chu. Ma nishtana halaila ti nan sa chai ting leu, kiara chu na nung dop lut kit diu ta chu. Table chunga. Kituh lou ham. Khuna pa ladoh loi um in tin, bang khat loi chu, hoi pen chu, chapang ten koisan an doh na thei thei ding chu ngai e chu. Chu chu kiara lan lang ka koi doh in ti le chun, lungdong na khat um ding e chu. Chipa ding jeh a chu ka koi doh ding te chu. Ba khat loi chun hi le gamla deuh a table to, khazan ding pa to gamla deuh a koi doh uva. Abana chu. Magzirim ena kiara. Ha? Adonbut di dan chu na kijil u ngai ta chu. Na nu dong in ti te chu um ta lou di. Thung lut na ti di ta chu la. Abana chu, na ho na kigel ding min, ahoi hoi na kisei tu diu ta chu. Magzirim en ha kiara, lemokama ala sulkhan. A chu, kiara chu na dop doh pa chu, ma nishtana la jousen nan sa chai tin na nung koi ding. Veomrim Haggadah. A chu Haggadah hung kipan di ta chu. Vetiye hamatza megula. Chu tin le chun matza khuna pa pun chun ho diu. Ho ding in tin Haggadah sim sung sese a chu kiho e chu. Matza pa chu na. Hung kisa in tin, chu chu hung kisim in tin. Hichu hi paragraph jouse chun asim na kilhah thei u chu. Numei jong, pasal jong, bona chayav suhkei hi ahi chu, tin lha chu. Mi jouse chayav hi jeh a chu, Yetziat Mitzrayim sipur sei ding chu, mi jouse chayav hi jeh a chu, kilhah thei chu. Nang paragraph khat, nang paragraph, abana sim jou le, aman khat pan an sim chet chet ding. Min asim pet le, ei chu thipbeh a mo um di hilou. En nang ol a jui di, athil sim u chu. Tun ve leu chun. Haggadah sunga, Mitchilat Ovdei Avodah Zara Hayu Avoteinu. Ti pa chu. Hiche chu ipi jeh a, ipu ipa teu. Ipu ipa teu chu atil in, milim semthu ho ana hi uve. Tia kisei ahi chu. Na. Haggadah nilhah tah a hichu po jong kisei. Ipi jeh a chu kisei ham iti ahile. Tzadikim ho, thusim ho na ngai teng u jongle, wow. Hiche tzadik pa Torah hetna agil dan chu. Hoiya eiho lon chu kijou ding ham. Ti lunggel khat hung pot thei ahi ti chu. Ti sang chun ipi a hung kipan uvam ti chu ven ti chu. Ipu ipa teu jong Ovdei Avodah Zara ana hi uve chu. Milim semthu ho ana hi uve chu. Ahivanga ipi ipi hung kilo, hung kilo, hung kilo uva. Mi tzadik tah hung kisuh uve chu. Hichu ang chu khul in ti chu. A source pa khul ta di ji in ti ahi chu, Haggadah chu. Hijeh a chu Rashi chu aloupi dan chu, a Torah het dan loupi dan, akale langa pat a sim thei e. Wow, kiti ahi chu. Hoiya eiho lhuh in ajo ta dia. Ipi ti hung kipan nam ti chu ve tang Rashi chu. Aneo laiya koima chan amu nom lou mei thei. Lekha ana het thei lou mei thei. Genthei tah a mo le mo hung kihambol uva, hung kihambol, hung kihambol, hung kihambol uva. Hiche ho jal a chu. Hetna anei u ahi ti chu. Ipu ipa te jong hiche Haggadah in eihil nom u chu. Ipu ipa te jong atil abul a chu Avodah Zarah ho ana hi uve ti chu. Ban le, Baruch Shomer Avtachato, namu uva. Baruch Shomer Havtachato LeIsrael Baruch Hu, Shehakadosh Baruch Hu Chishev Et Haketz, La'asot Kemo. Kichaina a chu. Hiche paragraph chu ipi ti kichai am. Ve'acharei ken yetzu birchutz gadol na. Chuteng le chun ipi bol ding tam, matzah khuna chu khu ding. Matzah khu ding. Haggadah na sim lai sia chu nan hon nei chu na. Nan hon ya tua hi na khu ding ta chu. Tua chu nan khu ding in tin, vehi she'amda sah pet le theitui khon. Vehi she'amda nan sah ding ta chu. Vehi she'amda la na sah jou jou le, khon na koi lha kit ding. Rega, rega, rega. Sei hai khat na um chu, bul lama hi. Tun abul lama chu, Ha Lachma. Ha Lachma chu, nung phet kit tau. Ha Lachma paragraph chu mi jousen isim u hi ana le. Mi jousen isim chai chai leu, theitui khon in na paisun diu ta chu. Kijih am na hoa chu. Theitui khon in na pa. Tik kibol leu chu, injo le na haimil kha thei chu, Haggadah in la le kibui ji chu, tik kibol leu chu. Ha Lachma paragraph jou jou a chu. Ma Nishtana sa masang jep ma. Kahe lou. Ma Nishtana masang jep. Ma Nishtana masang jep ma chu khon nina sun dim ding. Khazan pa a chu. Alit pa khon a chu mitz pa na sun diu. Yain alcohol nei pa na sun lou diu. Ajeh chu khon nina pa kisun a chu injo tin Haggadah in sim jo tin la got na hong kibu ding e chu cha hi. Yain aman tam pa chu bu di pa mai chu la. Hello. Ne thim va. Na ja lou ham le. Yain a khon nina pa chu na. Ma Nishtana to Ha Lachma sim jou jou a chu sun dim ding. Ma Nishtana Halaila Hazeh ti ho na sa masang jep ma chu. Achu bo, Ma Nishtana masang a chu. Hiche pen a chu khazan pa a, alit ding ding pa a, khon a chu mitz pa na sun diu chu. Yain pa kisun hi ta vang. Pa mai chu. Tov. Nung che kit diu ta. Tua chu, Vehi She'amda i sei tau chu na. Vehi She'amda i sa jou leu, theitui khon koi lha kit ta ding. Chutin le, matzah ho do kit di ta. Umlou. Theitui khon koi lha ding in tin. Matzah chu khu, matzah kikhuna ho do ding. Tse ulmad pa chu sim kit di ta chu. Dih nam. Tse ulmad a pat nan sim, nan sim, nan sim, nan sim ding. Uvotot ze hamateh. Paragraph. Namu uvam? Uvotot ze hamateh, kemo shene'emar, ve'et hamateh haze tikach beyadecha, asher ta'aseh bo et ha'otot. Na? Namu ta? Mu nailou. Ha? Ngai ta, phet doh, hold on, hold on ta. Namu ta, namu hon na chu. Uvotot, uvotot ze. Nakhon sunlhah masang jep chu. Thil ho sunlhah masang jep. 59 ti chu. Nale, uvotot na pat chu nasim ding uvin tin, uvotot ze hamateh kemo shene'emar, chang khat na. Ve'et hamateh haze tikach beyadecha, asher ta'aseh bo et ha'otot, chang ni na, chuteng le theitui khon nadop diu ta chu. Theitui khon ni na pa chu nadop diu ta chu. Et ha'otot. Namu a? Chule nahung tou thei chu kakoma jong nei kichat ham. Namu tauva? Cha chu ha'otot jou jou le chun theitui ani na pa nadop diu ta chu. Chuteng le chun, abana pa nasim be ding. Uvemoftim ze hadam kemo shene'emar, venatati moftim bashamayim va'aretz. Uva'aretz. Nati jou jou le, ve tavang. Nabuh lha diu ta chu. Theitui hi. Nakhut jung uva nalah lou diu, thihkhe naman lou diu. Kera, hiche tabang kera nachoi diu. Pai thei ding ho na. Kera. Cha chu dam, atimrot, asan. Thumvei na. Thumvei kibuh ta. Vatimrot asan, va'esh. Vatimrot asan, hoi chu esh o. Slikha. Dam, va'esh, vatimrot asan, thumvei. Thumvei nabuh ta. Chuteng le, davar acher beyad chazaka shtayim ubizroa netuya, veshtayim uvmora gadol, shtayim uvotot, shtayim uvmoftim, shtayim. Elu asher makot. Namu jou lou ham? Ngau te kho lou. Na table dol de na. Thusim um jia chu na. Thusim um jia chu kichop kan ta bang. Hichi na ne le kichop chop. Lai lai na sun dim di ya na. Ai bang manchah di na lo na sun dim di ya na. Lai i manchah pa du la. Sun dim di wai wan lai ko na sun manchah. Tov. Ai le la. Hicha chu, a verse ho chu hung kisim kit in tin, Elu eser makot, Shevi HaKadosh Baruch Hu, al Mitzrayim, במצרים ואלו הן: דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, סכין, ברד, ארבה, חושך, מכות בכורות. Na, chuteng le theitui um nalai khona. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים. דצך, הדס, באחאב a chu ka theitui khon jouse ka sunchai de. Ka sunchai kei ding. Chong hi ka pai ding. Chong hi ka pai ding. Chuteng le hiche khon pa jong chu ka sop theng ding. Beres a khon hoitah ka sop theng ding. Ka sop theng jou teng le hoitah ka suhgot ding. Ipi ham? Ha? Na boi ham? דם. סימנים. דצך. הדס. באחאב. Hichu abbreviation hi chu. Gotna som jouse abbreviation hi chu. דצך spelling chu ipi a kipan ham, דלת צדי כף chu na le. דלת chu ipi kou dem, דם. צדי chu ipi kou dem, צפרדע. כף chu ipi kou dem, כינים. Gotna thum ho masanga thum vei kibu a, gotna som a som vei hung kibu a, chua thum vei mama kibu kit nei chu. Abona kigoma 16 vei kibu ti nei chu. Hicha chu akera ka sunna, theitui ka sun lhahna jong chu ka pai ding, theitui khon jong ka sop theng ding, thah ka sun kit ding ta chu. Khon thumna hi nailou. Khon nina hi thotho nalai. Cha chu, yain pa na kisun thei u ta chu. Sun dim pai pai di. Khazan pa bou na bu di chu, chi hi. Khazan pa bou bou na bu di, adang hon na bu ngai lou. Mi jousen bu ngai lou. Lou, midang hon don lou e. Don phat nai lou ta. Dang u cha ta o. Khazan pa in gotna ho jouse abu chai chai le, akisun dim pai ding na. Khon nina pai thotho nalai chu. Kisun dim ding in tin Rabbi Yossi Hagalil te chun sim ding ta chu. An sim ding. Dayenu te, nasah thei leu, nasah diu. Tun. Rabban Gamliel, namu uvam? היה אומר. Namu tau na? Mu ta. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר שלוש דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור. Ti chu mi jousen seikhom ding. Koitabang Rabban Gamliel in, hiche nilhah a hi koitabang hiche simanim thucheng thum ho asei lou um ahile Pesach mang lou ahi ti chu. Lai chu na inko uva nahung pen diu ta chu. Pesach! Matzah! Maror! Phata. Chujou teng le chun Pesach שהיו אבותינו אוכלים בזמן ti chu na le. Hiche teng le chun samal pa chu. Samal pa chu vet ding ta chu. Khutna choi lou diu cha hi. Vet mei mei ding. עיקר המצה פרוסה בידו. Matzah alailunga kihe abong pa chu. Thum ho, pheng thum ho lah a, pheng thum ho lah a, alailung pa chu na. Akeh khat afikoman a kisel doh a, akeh khat um den pa chu. A um den pa chu na lah ding, na choi ding, na dop sang ding. Chibou seh seh chu. Aprusa bou chu. Kijih lou ham? Mo nai lou, aprusa pa ti chu. Matzah prusa ti chu. Matzah prusa ti chu akiheh keh pa chu tin hi chu. Yikach hamatzah prusa beyado. Mipite vetsah ding, matzah kiheh bong pa chu adop sanga, mipite vetsah ding. Matzah zo she'anachnu ochlim al shum ma, al shum shelo hifsik batsek shel avoteinu lehakmitz ti chu. Chipa chu nasim lha ding. Nale, hiche paragraph chu nasim chai teng le, maror nadop kit ding ta chu. Maror nadop ding in tin maror ze. Hoiche ta i maror chu. Che, che, che. Maror a hi khasa kimang in tin. Chu chungchang thu chu le shiur nei tauva na. Maror ze. Maror ze she'anachnu ochlim al shum ma. Al shum shememarru bimitzrayim. Hinkho gentheina eina tu ho. Hichu ho chu isim lha diu ta chu. Bechol dor vador chayav adam leharot et atzmo ki'ilu hu yatsa bimitzrayim. Hiche jan seh le hi mi jouse in Egypt gam a pat a potdoh tabang bang a na kigel ding ahi ti chu. Lunggel nagel u ngai ahi chu. Pesach nilhah a Haggadah mang kelkul a ajing a Al Hayes ding bou agel ahi chu. Chu chu hithei lou ahi chu. Hoicha ka ding. Chulai a kijih ho hitai la. Bemitzrayim. Hiche jouse chu nasei teng le nadop ding ahi chu, maror pan nadop ding ahi chu. Khazan pan. Khazan pan adop ding. Chuteng le chun, bechol dor vador jong nasim tha ding. Hiche paragraph nasim chai teng le chun, yechaseh et hamatzah. Bul lama matzah in akhoh ho pau chu ta nan kha pan ding ta chu. Akihoh doh pa chu na, pun kihoh pa chu. Nakhon. Hodoh lou e. Hoiche ka venge. Theitui khon dop sang ding, matzah khuna pun hodoh ding. Anui a isei ding lo, lo, lo. Kikhodoh lou ngai pi chu. Yechaseh et hamatzah. Ajih khel kha u chu. Typing mistake ve ta. Matzah chu nakhu di. Hon di ti chu laiya chu ajih khel chu. Ha? Nakhon, nakhon. Di chu, ti chu di e chu. Tun ngai tavang. Ivin an simpi vinge. Yechaseh et hamatzot. Yechaseh khu ding. Vayikach hakos beyado. Khon anina pa idon diu ta chu. Hey, hello. Koi ha dang ha cha ho chu. Lefichach anachnu chayavim pa isim diu, isim chai diu, ban le hallelujah isim diu. Betzet Israel isim diu. Na. Hiche sung sisang nakhut uva nadop diu chu theitui khon chu. Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam asher ga'al vega'al et avotenu mimitzrayim vehigianu halayla haze le'echol bo matzah nan sim ding. Baruch ata Hashem ga'al Israel. Sei ding, theitui nadon le ta chu. Kingai on puma. Theitui kidop popo le matzah khu di. Hijing. Chijeh a Sabbath ni jong le kiddush di, kiddush a khoipi jeh a lechem kikhu ham. Bracha chu hamotzi bracha sang joi chu. Ahivanga gefen kisei masa ding hijeh a chu Lechem ajachat louna dinga chu. Lechem in nopmo asah louna dinga kikhu ahi chu. Cha chu. Ipi chu. Sei lou di. Hallel, tua pa ni na pa chu na. Hoiche, hoiche, nang chu. Hallelujah, nan sim ding, lefikach. Hoilang kiphet ham, lang kiphet ham. Baruch atah Hashem. Baruch atah Hashem, Gaal Israel na. Cha hi ve tang. Theitui. Theitui avel ni na pa, ta hi don diu ta chu. Bracha jao lou di. Chuteng le, khutsopna hung hita chu. Khutsopna, an neh ding kona khutsopna na sop diu ta, thum vei vei ho chu, na ga bol diu, Baruch atah, bracha puma khutsop diu ta chu tua hi. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam al netilat yadayim. Na. Khazan ding ding pan asop nu kha di. Hai che, na ga da cha. Chi tia kiphet chu na. Khatna hi hon ding, khatna hi kha ding. Athucheng jong kibang lou pi hi. Athucheng jong van hi lai. Thucheng kivan hi. Lefikach ananu chayavim jou ahi. Hallelujah hung kisim a, Baruch atah Hashem hung kisim hi a lai umlou pi le. Betzet Israel jong umlou cha hi. Umna hi. Betzet Israel, chuteng le chun Baruch atah Hashem Eloheinu Gaal, Vegaal Amo Israel ti ding. Baruch atah Hashem Gaal Israel, cha hi. Theitui kidon tin. Wine khon nina chu don ding. Lefikach masanga kidon lou. Lefikach masanga kidon lou. Lefikach masanga chu nadop di bou chu. Don di ti ham, hoi chu ka tha vet kin nge. Macha chu pon khu ding chule wine chu don ding ahi. Don ding pa chu kikat lha da. Lefikach a chu kidon nailou, kidom mei mei bou nalai. To. Ichal diu tam. Hamotzi na tua hi. Khut isil chai tau, netilat yadayim isei chai tau. Khazan jan ding pa chun. Hamotzi bracha sei sei ding pa chun, akhut aga sop nu kha pen ding. Ajeh chu, asop chai chai le bracha sei pai jing theina dinga chu na. Tun asei ding pa chun ga kisil masat pen ta hen lang hile. Midang jouse sil an nga kah chu hefsek um mei thei chu. Ajeh chu Natilat Yadayim na sei chai chai le Hamotzi na sei pai chu hoi chu. Tua chu Natilat Lechem chu nempi kit ding ta tua chu. Tua hi athum a, alai a keh khat um pa toh, alhing khat toh, achunga alhing khat, alhing ni toh, akeh khat na. Ka choi ta chu, Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz, ka sei chai chai le, nui pen pa ka koi lha ding. Anui pen pa ka koi lha a, akivat pa toh, alhing pa. Chuteni chunga, Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, asher kidishanu bemitzvotav utsivanu al achilat matza, ka ti ding in tin, themkhat ka he keh a ka neh ding. Themkhat ka he keh a, mi jouse ka hoppi ding, themkhat ka hoppi ding, ka hoppi soh kei ding, hiche pa chu ka test phot ding, themthem a i test soh kei diu, chuteng le, kazait dang khat toh na meh be ding. Kazait dang khat toh na meh be ding in tin, kingai on puma neh diu ta. Tep pa jong chu a. Jong chu kingai on puma neh ding. Kingai on puma neh ding. Matza pheng khat chu, kazait hi jing e chu. Mechona ho chu na. Tua kiddush mang pa a chu, mi jousen kazait i lhin lou diu e chu. Themthem a na hop ding. Themthem a hop ding in tin, matza dang toh ana neh be diu ta chu. Ana neh be diu vin tin, kazait neh teitei, kazait neh teitei. Ngai hiche kazait chu minute 4 sunga. Deoraita dungjuia chu minute 4. Koitabang ho, aha neilou ho, adammo ho dinga, hahsa sa ho dinga, minute 7. Minute 4 jong chu asao, asao e chu. Kine jou mama e chu, pheng ni jong kine jou e chu, minute 4 sunga. Ane jou lou ho, minute 4 sunga kane jou poi ti ho vang sa, nop mong mong. Complain hol mong mong tin hi chu. Ha nei ge gua. Ti si jong hilou a. Koitabang. Tui toh me thei, ha neilou ho, tui toh me thei. Ti si ho. Ti si ho chu, ajeh chu hon vang chu, keu thana i neh got chana hoi chu. Chi mei mei toh, chi mei mei na lha na neh de kichai chu. 7 minutes chu ti si ho bou de. Ni thei lou ho ding. 4 minute kijih ta. Na jo mama ding e chu. Supari bon pet keh jia chu. Tov. Koitabang. Hicha chu 28 gram pa chu na. 28 gram ne jou lou ding aum ahile, al achilat matza asei lou ding. Hamotzi seh seh asei a neh ding. Pheng khat hi hi jeng. Hiche pheng khat hi hi jeng. Hiche pheng khat hi, themkhat na ga he keh le hiche 28 gram ta chu. Te ta vang, he, te na chu. Jole na vetsah na ve tang. Pheng keh chu kazait lhing lou e chu. Hiche chu. Keh gam ta hi o. Athah hin pe o. Dau um lou pen. Hun ta chu. Tua chu, al achilat matza a chu, ka neh ta chu na le. Al achilat matza pheng thum hi a. Ve ta vang, matza pheng thum ahi jeh a chu, matza pheng thum jeh a chu, achung pen pa hisap ma, kazait khat vei ka neh ta. Kazait lhing kei khat vei ka neh ta. Chuteng le, akeh hiche pa jong chu mipi ka hoppi kit ding themthem a. Ka hoppi kit ding, kazait toh te, kazait dang toh ameh beh uva neh tha kit diu. Kazait ni vei neh tau. Chuteng le, maror hung hi ta chu ve tau. Korech. Korech hi nailou, slicha, hung ai ta. Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, asher kidishanu bemitzvotav utsivanu al achilat maror ti ding. Hiche jong hi kazait lhing pa chin jo langa abul lama i lhen doh u, thi tha tha nga dinga ngam a ding ti ho chu. Hiche chu kazait chu. Hiche kazait chu na neh kit diu ta chu chong chu minute 4. Minute 4 sunga neh ding, lhaibung thet thet ding, i neh teng le. Ha? Chitui toh. Vayanach hamatza hatachton miyad. Maror chu. Vayivtza. Chitui a na di ding, maror a chu kingai on ngai lou, veilam a kingai on ngai lou. Mi ni. Ka jai. Ka jai dang tu na mi ba di chu. Chi no no, macha na kikoi chit u chu, chu tabang chu. Hichi khazan pa hi chu. Khazan pa chu ken jong themkhat kan hom ta chu. Kan hop ta u chu. Ti chu kila ding in tin, hichi lai macha dang to. Ni tha ding ei chu. Hilou pi chu, hilou pi ka jai thua bu ei chu. Hichu hi na tep di bou ei, amal cha me hi bou ei chu hi. Nang jong, ami chan jin in jong, ka jai jai ding a kinei suh kei ding ei chu. Hei chu. So chu la thu chum. Tua chu. Na buina lai a macha chu. Phata chu na. Ale tun maror a chu, maror chu na ne to, maror jong chu, ka jai lhing lhing, ka jai lhing kei kei. Tha thang a ding, ka jai ni koi doh i tiu chu na in ja chu. Mi khat a ding ka jai ni ni koi suh kei de i tiu chu. Tua chu maror bracha seipeh na chu, hichi ka jai pa chu ka neh ding. Ka neh jouse chu ka lhaibung thet thet a ka neh ding. Ka lhaibung thet thet a ka neh ding. Na lhaibung lou ahile, loi a cha. Macha jong chu na lhaibung thet thet di. Lhaibung lou a val lou di. Lhaibung lou a na val kha uva le hospital lhun mei thei u chu pang mo lou a. Ajeh chu atam pa chu test ngai chu. Ahina mong mong pa chu lhaidoh got ngai chu. Hichi maror pa hi ipi jeh a ka jai na neh ding tin minute 4 sunga chong hi minute 4 sunga. Chou ting le chun ban chu ipi ham. Korech. Korech a chu. Seder akhila matzah maror, matzah umaror belo bracha zecher lemikdash. Hung kisim a. Korech a na. Korech a chu ipi na bol ding ham. Injo langa matzah pheng thum i dop ho chu na le. Alhing lou pa toh, chite ni neh chai tau chu. Chite ni neh chai tau, anui pen pa vat nalai e chu. Anui pen pa vat nalai hin, anui pen pa dinga jong chu kan hop kit ding ta chu them them a. Mi jouse dinga. Kan hop kit ding, chi chu nanghon kan hop pa toh chun, ka jai dang toh na meh be uva, hichi toh hin, hichi toh hin. Hita ka bol ding. Charoset. Charoset ka nu ding. Hita ka neh thei a lou kho lou. Na neh thei dan dan a na neh ding hita ta chu. Hita, bon a chu. Sandwich style a na neh ding ta chu. Lou neh khom ngai ta chu. Khat chu achang seh a kine hi a. Ni teni chu achang sang a kine hi a. Imacha toh hal lou a. Tua chu hile, charoset toh, maror toh, hichi, matzah chu. Sandwich style a tia chu na neh ding ta chu. Thang gam ta hi. Kama kiheng lut di di. Chua chu ipi kisim am. Matzah umaror belo bracha zecher lemikdash. Um am. Correct jo a chu. Correct jo a chu. Matzah, umaror, belo bracha, zecher lemikdash, beyamenu yechudashu kehilel hazaken kishehaya korchan. Tzafun, ti chu, tzafun. Tzafun. Tzafon hilou, tzafun. Tzafon chu north ti nei chu. Ti sang chun darom jo ti leu chun. FUN chu. ON hilou. Shulchan Aruch, Shulchan Orech ahin tin, Shulchan Orech a chu an tuita na neh diu ta chu. Na num uva hile, an ne lou a hung um thei u, sa seh seh ong, ahilou le, al ha e jong. Ajeh chu va lou ngai chu, afikoman neh di vat nalai chu. Afikoman pa chu, atheng tah a chu, afikoman pa hi du tah a neh ngai chu. Du lou sasa na neh le, mitzvah na bulhit kit lou ding ahi chu. Langkhat kit na isei hai khat u chu. Sabbath ni le, na. Motzei Shabbat na Pesach chu hi a na le. Sabbath ni le chun, Seudah Shlishit a jong chu ha neh thei tam. Na neh lou ngai chu, ajeh chu, gilkel tah a Pesach an na neh theina ding a chu. Matzah ho ducha tah a na neh theina ding a chu. Tun Seudah Shlishit chu va tah na neh le chun, he kate, Seudah nilhah a bang chu. Duchat khat cha na nei lou ding ta chu. 50 gram kalval a neh ngai chu. Kazait seh seh hilou. Tov. Chu phat phat um ta chu. Dei phat phat a neh thei na chu jong le. Abul lama ji neh doh le kin na va pen e chu kilap na jong hin tin. Cha chu ve leu chun. Chili. Kelmal. Kelmal kigou pa chu, kigou min tho pa chu. Masala jong kithah lou, chi jong kithah lou, thao jong kinu lou. Ima jouse imacha kinu lou hila, keu thena kigou min pa chu, hiche nilhah hi neh phal lou. Ajana neh phal lou. En ochlim ati chu. Symbol a kikoi pa chu. Na kigo min tho pa chu. Ago a go min tho pa chu neh lou ding. Kelmal ahile neh lou ding. Amal ho ahile neh phal, kho lou. Neh thim va? Kelmal ho chu symbol a na man uva le neh phal lou. Amal ho, alha ho na man uva ahile chun kho lou, ne tavang kho lou pi chu. Korban Pesach a chu acha kimang ngai lou ahi chu. Korban Pesach a man thei chu kel bou hi chu. Kel bou hi jeh chu kel chu Korban Pesach a ding symbolic a ding ana man ta ahile neh phal ta lou. Acha chu hile symbolic mei mei hi jing jong le mei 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 chung chon hi chu. Jeh chu neh phal. Seidoh lou ding. Choh ding ting, na ka choh diu ting na seidoh lou diu. Pesach a dingin kelmal kichoh uve, nati le, phal lou hita chu. Kelmal bou ti chu, adang ho chu kho lou pi chu. Amal dong chu sei phal, Korban Pesach, Pesach a dingin ti chu ka kichoh uve ti popo chu phal lou hi chu. Cha ti lou chu hoi pen ahi chu. Mo ana ti ta a thil dang mo mo na chu aman ta lou ding ahi lou chu bediavad a neh thei kit tho, mo pai di kit jing kit lou ahi chu. Tun, Pesach an nekhom ding ho chu. Hiche an nekhomna an nekhom ding ho chu register kibol ho bou. Na, register kibol ho bou, kut masanga pat a na kihoutoh sapi ho bou. Pesach nilhah a, Pesach nilhah houin a na gache a le maljin khat na mu. Kihouin a hung mang o, ti a nan puilut le, ana neh thei lou ahi chu. Jan khovah a koi ngai lou. Tua khat bou chu. Eiho khanga chu hile abona symbolic ngen kibol hitan tin. Tua Korban Pesach ati pau chu ana neh jiu ahi chu. Nidang a chu. Korban Pesach Beit Hamikdash um laiya chu Korban injo Korea kha ineh pau chu, Korea kha ineh pau chu, sandwich a ineh pau chu, amahon maror toh, Korban Pesach sa toh, aneh tha jiu ta chu. Hiche a, aneh val pa ho sisi chu, jing khovah sah lou ding ti thu bou chu. Eihon kineh lou ahi chu. Ineh lou le chun neh val hita lou ahi chu. Ajing lang le bou neh ding, kelmal pa chu na. Khovah teng le na neh ding ta chu, ajing lang le na neh ding ta chu. Kelmal pa chu. Ajan a neh phal lou. Anilhah a bou neh phal lou. Tov. Ichai vah diu ta hi. Abana hi Shulchan Aruch bana chu Tzafun. Tzafun a chu Afikoman kisel pa chu gakihol doh intin, kine intin. Hichong chu kazait lhing set set neh kit ngai. Akhila gasa ahi ahile, lo yatsa yedei chova. Tuitah na neh ngai. Afikoman chu ducha tah na neh ngai. Im shachak le'echol afikoman im nizkar achar netilat mayim achronim. Afikoman neh jou jou le Birkat Hamazon kimang hi ana le. Tua chu Birkat Hamazon manna dinga chu mayim achronim na bol ta. Afikoman na neh lou nan kigel doh. Ipi na bol ding ham, chozer ve'ochel. Na ga nung neh ding, na neh ding, ve'eino chozer mevarech. Bracha sei kit ngai lou. Ve'im nizkar lechatchila levarech Birkat Hamazon, Birkat Hamazon na man a, na man man ta. Birkat Hamazon na pat man ta, afikoman na neh lou nan gel doh le, na chai ngal ngal ding, Birkat Hamazon chu. Na pat a, na pat hita, na chai ding, igmor Birkat Hamazon, ve'chozer ve'yitol yadav, khut aga tha, Birkat Hamazon jou teng le chun, khut atha sil ding, ve'varech hamotzi. Hamotzi bracha. Hamotzi bracha tha sei ding ti nei chu. Hamotzi bracha tha sei ding. Bracha. Ve'yochal afikoman. Hamotzi, Birkat Hamazon masanga. Birkat Hamazon masanga. Tua chu afikoman jong kingai on puma neh ding ahi na. Ve'im achal beitza belo klipa. Afikoman yevarech al netilat yadayim, ve'im ochel pachot mikach yitol belo bracha. Afikoman chu mi khat chun, atui tep ho neh ding ahile, netilat yadayim atha sil ding ti nei chu. Birkat Hamazon jou a ga neh kit pa chu na. Achangse um dih lou ahi chu. Aphat dungjuiya na neh le um lou ahi chu. An neh jou jou Birkat Hamazon man masanga chu na neh ahile, bracha um dih lou ahi chu. Bracha um dih lou ahi vang chu tua chu Birkat Hamazon na man man ta. Na man nunga chu na pat man ta, na pat nunga, afikoman na neh lou na kigel doh ahile, Birkat Hamazon na kichai ding ta chu. Achai chai ding, na chai ding, Birkat Hamazon chai jou teng le, khut na tha sil a, hamotzi halechem min haaretz na sei ding, afikoman na neh ding. Tha man kit ding. Ka beitza na neh ahile. Pesach sunga hi al achilat matzah hi chi seder bou. Seder a bou chu, nachon. Adang a kisei kit talou. Adang a kisei kit talou, chubana jong, koitabang kazait ne jou lou ding um ahile, al achilat matzah, achilat matzah sei thei lou. Hamotzi bou sei di. Kisim lou di tin hei ta chu. Mo a Adam mona toh kisai ho bou chun, hile bou thu chu min tin. Adam mona hung hilou a, aman kidu mo sa ipi ti di ha, kihelou. Hichu vang chu um pon di, um nang um pon tin na. Chol HaMoed a o. Chol HaMoed a Hamotzi sei a. Chol HaMoed sung sese a. Chol HaMoed sung sese a Hamotzi hin tin. Chol HaMoed kichai a Pesach kichai kei ting le Mezonot kile su pan bou chu. Al achila matzah chu Seder a bou chi chu. Na, tua chu, Afikoman pa chu kinungle le hen. Afikoman pa chu, tua na sei hai mel uva, Birkat Hamazon jou a na thah neh uva, khut na thah sil uva, na thah neh uva, ile Birkat Hamazon na thah man kit di. Nang le nang na kisu ki. Sa chu hai mel gut lou di a. Tui don pha le, in sei diu chu chong chu. Lo yochal afikoman bishnei mekomot, afikoman chu mun ni a neh phal lou. Mun khat sese a neh di. Itobang mang chu mun ni a kisim am ngai tau. Veyesh lehachmir beze afilu becheder echad bishnei hashulchanot. Hiche lai room sunga hi table ni um. Afikoman chu chulai table a ka neh. Ka neh chai nai lou ka kichon a la ho ka neh le mun ni a neh ka hi chu. Na chu afikoman chu mun ni a neh phal lou tin hi chu. Ale tu chun mi khat in afikoman a neh pen ana lulhu ta le. Mi sheyashan be'emtza achila afikoman. Mi khat in afikoman a neh pen a lulhu imu e chu. A imut chu, ahung khah kit na chu, ahung khah kit na a thah neh kit chu, mun ni a neh hi dem te chu. Ajeh chu, tabanga, ita lulhu mei mei ho hile chun kho lou intin, imu tahbeh e chu. A imu tahbeh ho, a imu tahbeh ho hile, a thah neh thei talou e chu. Ajeh chu mun ni a neh a kisim e ti chu. Asur lechol kol davar ma'achal achar achila afikoman. Afikoman neh jou a pat na neh thei tapou neh phal talou. Sikhar neh phal talou. Sajan ho chu mu mei mei chu le kho lou pi. Aha na val hilou pi a. Eimi ten kasher le Pesach an jih kit diu ta chu. Badat si kit nalai. Tun mi khat chun. Hiche, afikoman ho i neh jou u, na. Afikoman ho i neh jou uva hi, Hallel ho in sim u, Birkat Hamazon ho in man u, Hallel ho in sim u, na. Hallel ho in man u, Hallel ho in man jou uva chu mi khat chun, thusim ho continue nom nalai chu. Thusim asei nom nalai. Potdoh thusim ho, na, inkote toh kitou khom uva, loi ho toh tou khom uva, potdoh thusim ho asei nom nalai u. Khovah kei in touvin, kihoulim uvin, kho poi te chu, chuni lha chu. Lupna chunga jong, na kihoulim thei u ahi te chu. Chuni lha hi Egypt a thusim, potdoh thusim, ha sei in sei uvin te chun. Na sei tam lai sia, mitzvah na tam bol doh chu. Thusim na sei doh lai sia. Jia chu thusim sei puma chu midrash ho, ipi pi ho. Hicho chu na bol nom jia chu, lipna dinga, halna dinga chu. Ya, refreshment ho. Cha toh cake ho. Na, chu na don nom, ahilou thei ham khat na neh nom. Ahilou le, mangge, sunflower ham khat kahe poi na. Hicho bang bang chu refreshment dinga kihoulim puma neh ding ho ahile chun in sei diu chu. Ve im. Tun. Hicho tabang ho vela chu na neh dinga ahile chun kho poi ti chu. Kedei sheishaer ta'am matzah befiv. Enjoy sei pau chu hile chun afikoman jouva ima jouse neh phal talou ti pau chu. Namo um ding hita. Na imut pai ding hita. Imut masang ga kini jap hi ti chu asur e chu. Tov, ngai tau ta hi. ואם טעה ואכל פירות וכיוצא בזה אחר אפיקומן. Mi khat chun afikoman aneh jou a thei ham, apple ham ipi ham khat aneh. חוזר ואוכל אפיקומן. Afikoman athah aneh ding ahi ti chu. כל שלא בירך ברכת המזון. Ahivanga ברכת המזון vang athah sei kit ngai lou. ברכת המזון aman tokah a chu. אבל אם בירך ברכת המזון, אינו חוזר ואוכל באפיקומן. אינו חוזר ואוכל אפיקומן. A chu ברכת המזון vang naman man ta a. Tun afikoman naneh jou a chu thei naga neh jep. Cha chu ברכת המזון naman. Naman man ta ahile, thah neh ngai talou te, ti chu. Chujou teng le chun ברכת המזון. ברכת המזון jou a ipi ham. נר. נרצע. Tua זימון chu mi thum um ahile. ברכת המזון a chu mi thum um ahile, זימון chu theitui a kidom intin. עושה שלום kisei jou le, כוס ראשון אפשר בשם השם יקרא, atin tin, ספרי מרן, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, theitui athumna pa chu. Theitui athumna pa nadon teng ule, don le teng le ברכה kisei hintin. Hiche ברכה hi רביעי pa כוונה napeh tha kit ding. Tov. Tua chu veleu chun. ברכת המזון man masang jep ma chu theitui khon thumna pa sun dim ding intin. ברכת המזון jong chu זימון pa chu כוס a adop pan ding ta chu. זימון sei sei ding pan na. חזן pa, חזן jam pa in. Nikho dang a chu le מלזין kipe ji hi a, chu חזן pan aman ding ta chu זימון jong chu. חזן pan aman ding ti הב לנו ונפרור ati pet na chu קידוש khon dop ding ta chu. Adop ding intin, ברכת המזון kichai a chu, יעלה ויבוא hap mai, hap haimil got lou ding. יעלה ויבוא na haimil kha ahile na kinungle ding. Na thah man ding. ברכת המזון jou jou a. ברכת המזון jou jou a chu. Hichu a. ברכת המזון na pha nailou pi chu la. ברכת המזון koi lou na. An neh jou thangvah na sei masanga מים אחרונים חוץ. Hichea nangin ברכת dang a na kisim ngai ding dan ta chu. ברכת המזון jou jou le, ספרי מרן, כוס יסוד יסוד בשם, na sei a, ספרי מרן, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן, na don ding. Kingai on puma. Kingai on ding pa haimil got hih tavang. Macha neh pet na jong chu kingai on puma na neh kha lou vai le na thah neh neh jing diu chu. Ha? Ipi nati? Ipi o? ברכת המזון sunga. Thumna pa don pai ding. ברכה na sei a na don ding. Chuteng le, na don jou jou le, athumna pa na sun pai kit ding. Alina pa kati na, alina pa khon pa na sun dim pai kit ding ta chu. Na sun dim pai ding intin הלל na pat ding ta chu. Tun ngai tavang. Houin a, מוצאי שבת le houin a, ערבית iga man teng leu na. Na jau chu na. Um hi. Iti dan a um lou. Birkon dang ana man. Birkon dang mang le chun ta chu. Um lou ahile. Koi sim ham mo, jong chu. Bui tu ne. Hung na ve ta, Birkat Hallel jou teng le. Hallel sim masang jep ma chu kos alina pa sundim ding ta. Sundim ding. Na sundim le Hallel nan pat ding ta. Hallel nan pat ding in tin. Tun ngai ta vang. Motzei Shabbat na chu. Motzei Shabbat na kikhom a ichi uva, Arvit ikaman pet uva chu, Amidah jou le Hallel kisim e chu. Full Hallel kisim in tin, bracha puma Hallel kisim e chu. Houin a. Hiche bracha, houin a bracha kisei pet le hung kavana na pi tha diu, Haggadah a Hallel ding pa hi. Tua chu Haggadah a chu bracha um talou hi chu. Houin a pa chu nangan sei diu. Cha chu Haggadah hi kipah tah a na sim diu. Muboh tah a sim phal lou. Tov. Hicha chu Hallel in sim diu vin tin. India lang ho chu hile ni ni man u ya na. Tua chu eiho chu hile nircha zimun, katin. Hallel isim chai chai leu. Hallel jou jou a chu Hagefen kidon in tin. Ban le main shalosh. Main shalosh jou teng le nanu uva hile Chad Gadya, Chad Gadya, tiang na sa thei ta chu. Kelngoi khat, kelngoi ni, tiang chu. Cheng khat in kelngoi khat acho in, kelngoi chu mengcha ahung in, mengchan ahung ne in, mengcha chu uichan ahung ne in, uicha chu mol in ahung vei in, mol chu mei in ahung ka in, mei chu tui in ahung chap min in, tui chu sil in ahung chop kang in, sil chu sathat pan athat in, sathat pa chu vantil in ahung that in, vantil chu Pakai in ahung that e, ti chu. I pu pa teu thusim ngen. Sot kana thusim asei na hi chu. Leiset kisem a pat a, leiset kichai chan gei ding thusim chu, Chad Gadya sunga chu um ahi chu. Chu, hiche thusim pa ol i sei kit tau tin na. Ichan chun chai phot u tin sei doh. I sei doh ho jouse Pathen phattheiboh peh hen lang. Ipi o. Tefillin um lou e. Kol HaMoed sunga um lou. Full Hallel, bona full Hallel. To, Pathen in phattheiboh peh hen lang na. Ahi ding dol tah i man theina diuvin Pathen in eikithopi u hen lang. Mitzvah i bol doh jal uvin. Baruch Adonai leolam, amen ve amen. Rabbi Hananya ben Akashya omer, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Amen.